Вӑрнар районӗнчи Авшак Элменте пурӑнакансем вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте тунӑ чиркӗве ҫӗнӗрен хута ярасшӑн. Тахҫанах юхӑннӑ кӗлӗ ҫуртне юсама пулать-и тата мӗнле майпа, Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Элменсем пӗрремӗш йывӑҫ чиркӗве 1745-мӗш ҫулта тунӑ, анчах та вӑл ҫиҫӗм ҫапнипе ҫунса кайнӑ. Унтан ял ҫыннисем нимелле ҫак илемлӗ те шурӑ чиркӗве 1825-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Кӗлӗ ҫуртне таврари ял ҫыннисен вӑйӗпе хута янӑ. Микки ятлӑ пуян хресчен пысӑк чан илсе панӑ. Ҫак ялтах пурӑнакан Лука Павлов чиркӗвӗн чан вырӑнне йӗркелеме укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Вӑл виҫӗ престоллӑ пулнӑ. Ӗмӗр иртсен Казански Турӑ Амӑшӗн ячӗпе хисепленекен чиркӗве хупнӑ. Малтан кунта шкул мастерскойӗ вырнаҫнӑ, унтан склад йӗркеленӗ. 1939 ҫулта тӗн ҫуртне пӑсма хушнӑ пулин те Ял ҫыннисем ӑна упраса хӑварма пултарнӑ. Владимир Мураков староста тӗн уявӗсенче чиркӗве ҫывӑхри ялсенчи ватӑ кинемисем пуҫтарӑннине лайӑх астӑвать. Эп ку ялтах ҫуралса ӳснӗ. Ача ҫине те ку чиркӳре кантӑккисем, алӑккисем пурте пурччӗ. Веҫех йӗркелех. Хӑй вӑхӑтӗнче ман асаттен ашшӗ ҫак чиркӳре юрлан тет. Вот ун шӑллӗ Сергей Аликовра пачӑшкӑра ӗҫленӗ тет. А так кунта пӗчӗкҫӗне кунта ял, тавралли ялти кинемейсем килсе парнесем хурса катчӗҫ, ҫурта ҫутатчӗҫ, парнесем килсе хураҫҫӗ. Значит, мощь пур пирки пуль-ха килнӗ, ахальтен килмен вӗсем. Темскер самине тура некенсем килнӗ пуль-ха. Халӗ кивӗ ҫурта кайӑксем иленнӗ. Кунта вӗсем юр ҫумӑртан пытанаҫҫӗ. Паллах, икҫӗре яхӑн ҫул каялла тунӑскер самай юхӑннӑ. Стенисем ишӗлнӗ, кирпӗчсем ваннӑ, алӑксемпе чӳречесенчен те нимӗн те тӑрса юлман. Ҫапах та чиркӳ никӗсӗ ҫирӗп пулмалла. Ял ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, ӗлӗк-авал раствора ҫӑмартапа хутӑштарнӑ. Халӗ ҫурта экспертсем тӗпчеҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна ӑна юсама май пуррипе ҫуккине палӑртӗҫ. Вот куна эпир фундаментне Тӗрӗсленӗ чухне чакаласан пӑхрӑмӑр, ултӑ шӑтӑк, ну, таралла, чиркӳ таралла, чиркӳ таралла. А так фундаменчӗ чултан пӗр метр ҫӳллӗш. Ну, фундамент аялта чул айӗнче. Хӑйӑр сарнӑ, мӗнпе сарнӑ, мӗнпе хытарнӑ, май ҫук хытӑ хӑйӑр. Вӑл бетонтан та бетон пуль. Урӑх варан та пулмасть. А так Ҫав хӑйӑр ҫинче тӑрать вӑл ҫав чулӗ. Авалхи ҫурта тӗпрен ҫӗнетме укҫа-тенкӗ чылай кирлӗ пулӗ. Ҫак ӗҫре патшалӑх программи пулӑшма пултарать. Ҫавӑн пекех ҫынсем те хӑйсен тӳпине хывма хатӗр. Нумай пулмасть вӗсем ку ыйтупа пуху та ирттернӗ. Мӗн ӗлӗкрен таврари ял халӑхне пӗрлештернӗ чиркӳ ҫӗнӗ вӑй илессе Авшак Элменсем чунтан кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.